Ine ngati presidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi ndili wodandaula ndi zimene zatichitikira kuno ku Malawi makamaka mwezi umenewu wapitawu wa Juni. Ndi mwezi umene suzakhala mwezi wabwino kwa ife a Malawi mmoyo wathu wonse. Mwezi wa Juni ndi mwezi opweteka kwambiri umene watitengera ife anthu ofunikira kwambiri muno m'Malawi. Udayamba ndi Arafu Kasambala, loya wamkulu amene adamwalira. Komanso pa 10 Juni tidatayaso anthu ofunikira kwambiri kuphatikizapo Vice President wa dziko lino Malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Komanso zulozuloli tatayanso ofunikira kwambiri mmodzi wathu Lucius Banda. Ndi imfa kapena ndi mwezi umene ineyo sindzauyiwalira. Ndipo imfa imeneyi ndi imfa yopweteka kwambiri, imfa zopweteka zimene a Malawi sitizaziyiwalira. Ndi soka lalikulu kwa amene amakondwera ndi imfa za anzawo. Ena amati akamva kuti wakuti wamwalira amakondwera kwambiri. Ngoti maliro amaphweka akakhala nyumba iyo, koma akakhala nyumba yako ndi pamene munthu umadziwa kupweteka koluza mbale, kupweteka kotaya wokondedwa wako, kupweteka kokhala ndi maliro pa nyumba pako. Koma kwa iwe amene umangoona zitachitika nyumba iyo, umazitenga kukhala zinthu zophweka kwambiri. Motero kuti ine ngati president wa anthu osauka ndikufuna ndilire limodzi ndi mabanja onse makamaka ku nyumba imeneyi ya UTM, imene within a shortest space of period ataya anthu ofunikira kwambiri in the names of Dr. Saulos Chilima, Dr. Shanili Muluzi, komanso Lucius Banda. Ndizopweteka kwambiri ukamazimva, pena zimaoneka ngati ndizonama anthu wangopita kwina kwache, ukazuka mamawa ndikumamvesera kunjaku mwina kusegula wairesi, umafunisisa munthu utamva kunena kuti anthu aja amangowanamizira, Saulos uja amangomunamizira ali moyo. Koma pena ndithu nkumaziona kuti dzuwa latuluka likulowa anthu aja sakubwera. Choncho ukamamumva munthu wina wache amene wakhuta mbwanda, amene sizikumukhuza, akamalesa anthu kuti musamalankhulepo za imfa zimenezi, ndipo mukalankhulapo tikumangani, kumangokhala kuti nyumba yawoyo sanachitikiridwe maliro. Koma nthawi zina moto umapita kumene kwasala chire. Ndipo ine ngati mmodzi mwa anthu akuno ku Malawi obadwira konkuno, obadwira kumuzi, oziwa mavuto, sindizaleka kuima pa chilungamo komanso kunenapo zimene ndikudzidziwa kuti a Malawi zikuapweteka, ndipo sitizamuopa wina aliyense. Ndipo amene angandirese ineyo kuti ndisalankhule pa imfa za anthu amenewa ndi ayinyake akubanjawo. Nditalandira foni kuchokera kwa Chilima, nditalandira foni kuchokera kwa Shaniru, nditalandira foni kuchokera kwa Lucius Banda, azibale awo, kuti chonde osalankhulapo pa za maliro amenewa, za imfa zimenezi ndingamvesetu. Koma iweyo munthu wokuti simbale wako sizikukukhuza, ndipo olo pang'ono mamailozi awe sukuyandikira, ukandirese ineyo ndi anthu ena kuti osalankhula za imfa zimenezi, umenewo timatha uchisiru weniweni, ndipo palibe ine angandiopseze. Ndiponso inu amene munamulemba mwana wina otchedwa Makifaleni wakuzomba, amene munamulemba ntchito kuti azimvesera mafoni zochitika mmafoni, mutengeso nambala yanga mumpase Makifaleniyo, mumuuze kuti Boni Kalindo nambala yake ndi 092 365 0335. Mumpase Makifaleniyo kuti azimvesera zimene ndi manena, ndipo ine sindimaopa wina aliyense. Uchisiru wa anthu ena amaona ngati imfa sizawapeza, komatu imfa wina aliyense azayirawa. Chotero kuti iwe amene ukukonzekera
konzekero ako ondipha ine kapena owapha anthu ena zimakhala zodabwisa umangoonesa uchisiru kuyiwalira kuti pamene iwe ukufuna kundipha ine nawenso uzafa ndipo makamaka anthu awa okupha anzawowa ndi amene amafaso imfa yozunzika kwambiri choncho kuti ati muyendere yopsezana kunena kuti inu mundipha kapena mundimanga ndiye ine ndisamalankhule munthu wake si ineyo ndipo mmene zilili muno m'Malawi ndi imfa zasiyana chani mavuto amene akukumana ndi Amalawi akukumana Amalawi ndi mavuto osiyanasiyana even olwana amene akupita ku sukulu leroli akungopitirako ku sukuluko kuti mwina angopita kuti asamangokhala pakhomo koma akudziwa kuti oloboma limene la MCP ntchito akulemba na okhaokha zomvesa chisoni mukuyitana anthu kukapanga ma interview ena pakana kukathamanga koma mayina muli nawo kale azibale anu lero ku Malawi kuno kwafika saizi yonena kuti ngati suli wa MCP iweyo uyiwale tikunena panopa maziphunzisi amene anayamba ntchito kalekale sakulandira ma HSA sakulandira ukapita ku interview kumene mwachisanzo panopa kuli kukonzekera kulemba anthu ntchito ku Eskom apanga kale a internal panopa akufuna kulemba a external tikunena pano mayina abwera kale kuchokera ku Lilongwe ku MCP headquarters mayina okuti anthu osanapite ku interview opita ku interview ndi ena olembedwaso ntchito ndi ena ndi pamene mungaziwe inu kuti ana inu mukamauzidwa kuti MCP inali yoyipa ndipo ndi oyipa fisi ndi fisi sanga sinthe olo atapita mu phiri lina ndi fisibe pasi ananenapo kale akamulepo kaluwa kuti fisi ndi fisi olo atapita mu chira atapita mu phiri lina angakhalebe fisi ndi zimene zitu zikuchitika panopa ndi IMCP anthu akuvutika tikunena panopa ngakhale olo ame amene ananamiziridwa kuti anatengapo gawo pa imfa ya Manke Chigawa kale kalero 19 chakuti 90 chakuti akuyenderabe kuja kumatchedwa kuti accountant general kuti akalandire ndalama zawo angozunzidwa munthu wokuti akuchokera maulendo ena ku Nchinji ena ku Zomba ena ku Phalombe akalandire ndalama zawo zikukanika kuchokera kale chifukwa cha boma ilili boma la MCP boma la Nkhanza boma limene siliyang'anira kuti awa ndi ndani ayika system yonse achewa okhaokha nangati suli muchewa uziwe kuti we chako palibe ngakhale olwana amene akulemba zowabera zisankho a NRB amene akuwatuma kuti azikanamizira kuti akulemba anthu madera osiyanasiyana akukhala kumene kuchako without allowance. You can imagine how cruel MCP is. Akuwatuma anthu kuti azikanamizira maboza awo kuti akulemba anthu za eugeni za chanzika NRB koma akuwatumiza anthu opanda allowance ndipo ukayiyang'ana salaleyo akunena kuti ndi 150 pa mwezi ukayiwerengera 150 ndi zimene akuchita spendi kumeneko iwenso wekha ndikumakhala ndikumamva chisoni kuti kodi sopano nanga anthu amene waakhala bwanji nchimozimozi ngakhale olo madriver amene akugwira ntchito zosiyana-siyana maka hire companies akutumizidwa kumalo ndikumakalandira malipiro wawo 10,000 pomwepo ati agonere yomweyo adyere yomweyo atumize ku nyumba kulibenso malipiro ena mwezi ukatha ndi 10,000 eso akuwapasa pasiku koma pasiku posa maapasaso kuwakhazika masiku mwina mwezi wose kutha osapasa ndi 10,000 imene mavuto amene ali kuno ku Malawi mavuto amene tinawapudadala mmene amanena Brian Banda kuti are you the change that we want anthu tinkaona ngati yankho lija linali lenileni osaziwa kuti timayombera fiti m'manja kunena kuti yes Amalawi amadikiliradi the change ndipo adikilire Amalawi ya change yeni osaziwa kuti timamuimbira fiti m'manja ndikumaona ngati ndi ngero ku Malawi kuno kuli mavuto opsa amene sindikukhulupirira kuti munthu wanzeru angamakhale ndikumasapota boma ilili boma la MCP
soka iro amene timawakhulupirira kuti mwina akhoza kutiwombolanso m'mavuto ndi awanso akungokangana. Kodi inu a DPP kulowa m'makhoti kumakusangalasani? Ndakhumudwa kwambiri ndipo mawu awa muwatenge ngati simuwatenga seriously siku lina muzandikumbukira. Izi zimene mukufuna kuti speaker achite declare vacant ma seat ya ma MP ena ndi nkhani yowononga nthawi yanu, chifukwa amene wawa mukuziwa kunena kuti ma MP ameneyo pali china chake chimene aponda, ndipo china chakecho chiyatulutsira ndalama apita ku khoti akatenge ma court order. Inuyo madera umene mwayimisa kuja kukakhalenso kuti olo ma primary simungapangeko. Kodi chimavuta ndi chani ndikupasana advice yokwanira bwino kunena kuti inu mukuziwa bwinobwino kunena kuti teremu ya ma MP inatha kale, padakali panopa palibe MP amene akukhala ku nyumba kuja mosatira malamulo, osiyaja ndi okuba. Ndipo inuyo mukuziwa kunena kuti olo mutavuta zitatani anthu amene aja section 65 singagunde, chifukwa anthu ajawo aponda mwala waukulu, ndipo inu mukuziwa mphamvu zawo kumene akuzitenga. Kodi osadikirira ma primary bwanji? Inuyo mukanakhala anzeru a DPP mukanapanga machawi opangisa convention yanu, mukapangisa convention mupite ku ma primary, anthu akapange ma primary madera amene kuli ma MP amenewo amene musakuwafunawo, chifukwa tu anthu ajasana lembe kalata sanaonese saini ina iliyonse kuti achoka muchipani mwanu, koma ma action yawo akuonesa kuti si yanu. Ndiye bwanji osapanga zija mukandipanga kale zija ndili MP wa ku DPP, osamandiitana kuma misonkhano, osandiitana kuma meeting, mukanapangaso anthu chimozimozi, chifukwa mukayiyamba milandu iyi mukuyiyamba lero ya ma MP amene wakhandi 5 muziwe kuti kukhala ma court order, ma injunction, muzingoononga ndalama zimene mukanatha kumapangira misonkhano. Nangataona nitu chipangire misonkhano ujawo wakunjamba mwapita ku holiday twa DPP. Ife tinkaona ngati kutuluka kuja mutulusa president wanu kuja ndiye kuti Malawi muno mupita ku Mzuzu, mupita ku Lilongwe, mupita ku Zomba, mupita mu district osiyana. Lero kulizi chipangireni kunjambatu. Awa ni mawu aulere chabe opita kwa inu a DPP. Zimene mukupangazo muziwe kuti kuli ma supporters amene amakhonza kukomoka ena kumwalira, chifukwa mukupanga zinthu zopyesa mtima. Inu mukalimbane ndi ma MP okuti ndi okutha kale, okuti sangawine m'madera mwawo, malo mokuti mutenge ndalama zimene zozo muchite fund misonkhano yosiyana. Sonkhano wanu uja munapanga inu kunjamba uja Amalawi amaona ngati that's the beginning of good things. Leroli mukufuna muziri mbana ndi ma MP. Kodi kumakhala kulozedwa kumakhala chani? Amalawi akulira mwalomo kuti mukawauze mfundo zabwino akhale ndi chiyembekezo, komanso even kutenga ndalama zimene zozo zimene mukufuna muziri mbaniana m'makhoti kupita kukatenga court order yonena kuti a boma kapena NRB kapena ameki asanene asayerekeze kunena kuti okavota akhale ndi chanzika, chifukwa si ufulu wa munthu amene ali m'Malawi akuyenera akavote opanda kapena okhala nacho chanzikacho, bora akhale ndi chizindikiro, chifukwa paja anthu ena amatengedwa ku Zambia, ena amatengedwa ku Mozambique. Mwalamo kuti inu muzithamanga ndi zipani zinzanu zimene zozo mukulimbana ndi zazi anthu okuti legally si ma MP ndi anthu okuba ali kumene kujako chifukwa cha anthu andale omwenu munapita ku parliament kukasintha malamulo kuti basi zikukomereni mukhale zaka 6 malo ma 5. Lero li ya DPP mwalamo kuti mupange zimenezo mukulimbana ndi zinthu zopanda ntchito. Chimozimozi so inu a UTM musamale, ndakuuzani zulo ningopitiriza musamale muchipani mwanu mu mwalo wa Nsabwe, mwalo wa Anakalizi, ndipo mukapanga masewera chipani chochitha kuteko chipani chichigulisidwa muli makampu awiri chimwalirire ni chilima. Mwalomo kuti
nonse mukanakhala pamozi mutenge mzimu wa chilima uja uwuse mumtendere. Lero kale mwayamba kale kugawanapo chifukwa cha ndalama makampu awiri, mukuziwana kuti makampu ndi ndani ni ndani. Ndimati ndikupempheni inu a Patricia Kaliati, a Secretary General, inu akambala amene muliso wankulu kumeneko, komanso inu a Felix Njawala, kunena kuti nthawi yokuti muchigwire chipanichi ndi ino, muchiteteze mzimu wa m'bale wathu uwuse mumtendere. Koma mukapitiriza izi zikuchitika izi chipanichi cha chaka chamawa chikhala chitatha, chifukwa chikufuna chigulisidwe ngati kapasero, chikufuna chigulisidwe ngati kanyenya. Chipani chigulisidwa ndi anthu amene amakonda ndalama. Nangofuna ndikuwuzeni zimenezi. Born Cleaner, the DC, mwana woopsa kwambiri, from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ino amene mukupanga mademo anu pa 10 July, muchenjere chifukwa kuma meeting ya stakeholders kukutumizidwa ma spies ochokera ku State House kuti azamve mafilimu anu onse kapena maplani anu onse opangira mademo ndi cholinga kusokonezeni. Samalani, ku Malawi kuno kulibe ku democracy, akufuna akusokonezereni mademo. Utenga waulere.